A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi an-nujaba, amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paganay ron na lalayon angkoto a di tano di kapangni sa tabang sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ago lalayon angkoto a di tano di kapapalapalad sii ko Allah sa pakambakn tano niyan sii ko paratiyaya. Nago di tano matag matay inonta na sktano na makambabayorangtang tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Maana a makasasangor tano sii ko manga simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya programa tano na giya so kalalayaman a di tano di kapmuhadara oman na i yawmul Jumu'ah. Aya tano dn psopatan angkoto a manga bandingan tano makapantag sangkoto a di tano di kapamagosaya sii ko manga kabnar sii ko Islam. Sii tano oto matataman sangkoto a kapagosaya tano sii ko haqqul mal. Miyapasad tano oto sii ko yawmul Jumu'ah. Imanto na sii tano sangkoto a haqqul mayyiti alal ahya. Antonaa i kabnar o miyatay sangko manga bibiyag. Giyangkaya manga kabnar na kabnar aya o miyatay sii ko kipapantag niyan sii ko bibiyag a kailangan a mitonay ran on. Odi na giyangkoto a raraotn a kapatay na adn a kabnar iyan sii ko aya maana niyan na manga taw a mababagr siran. Paganay ron a giyangkaya kapatay a tig man iyo manga mamponay sa ilmo na al-mawtu haqqun katabahu Allahu alal jami'. Giyangkaya pkhaolawla a kapatay na inibnay dn anan o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko kadndn o manga kaadn a adn a niyawa niyan. Langowan a kiyapansoran sa niyawa na inibnay ron o Allah subhanahu wa ta'ala a skaniyan na ptay. Sabap sii ko katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tig man o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, langowan a niyawa, langowan a kiyapansoran sa niyawa na khataaman iran angkoto a kapatay. Sii ko manga pd a ayat na tig man o Allah subhanahu wa ta'ala, "Kullu man 'alayha fan, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Langon taman a tig man o Allah na khada. So langon o manga kaadn, khagba so langit, so lopa, so manga pangayaman, so ragat, na palaya dn anan khada. Tanan o langowan a kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala na tanan khada. "Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Na aya khalamban na so dhat, aya khalamban na so Kadnan ka, aya khalamban na so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ndao niyan na kailangan na matangkd tano sa ginawa tano a mata-mataan angkaya langowan a pkhailay tano a manga kaadn na palaya dn aya khada. Khada so manga malaikat, khada so manga rasul, khada so manga taw, khada so manga palaw, nago so manga lopa, nago so manga langit. Na aya bo khalamba na so Allah subhanahu wa ta'ala. Tig man o Allah sa Qur'an sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Mataan a tig man o Allah a ska na ptay ka. Pkataam ka sa kapatay, nago mataan a siran na pkataam siran sa kapatay. Sii ko manga pd a ayat na tig man o Allah, "Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, afa in mitta fahumul khalidun." Aya maana niyan na so Allah subhanahu wa ta'ala na da pn a biyaloy niyan a taw sii ko onaan ka a ba miyatatap sii ko doniya. Aya maana niyan na palaya ba ka ska bo i pkataam ko kapatay na siran na ba siran khatatap ko doniya. Aya ndao niyan na So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pkatam skaniyan sa miyakatam sa kapatay, na labi-labi ron, laba-laba ron angkai a maana niyan na manga omat iyan. Sii ko hadith na tig man o Jibril alayhis salam ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun." Hay Muhammad, na pagintaw ka sa kabaya ka kapagintaw. Ka mataan a ska na ptay ka. Aya maana niyan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam a skaniyan na tanto ko sila o Allah subhanahu wa ta'ala, iniporo iyan angkoto a daradat iyan. Nago katawan tano so daradat o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko Allah. Pkhababayaan skaniyan o Allah, skaniyan na bolayoka o Allah subhanahu wa ta'ala. Nago skaniyan i pinakamakalalabi sii ko langowan a manga kaadn. Aya pinakamakalalabi sii ko langowan o kaadn na so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ogaid na pimbasa on o Allah subhanahu wa ta'ala so kapakataam sa kapatay. Na idapat ka sangkai a kna ba ka rasul, kna ba ka biyantog o Allah, kna ba na matatndo a kalbihan ka sii ko Allah a miyakatana ko Qur'an. Nago matag ka ummah a pgonot ko manga rasul, na idapat ka sangkai a kapatay, ska i lbi ron a pkataam. Giyoto i di tano di kapamimikiran a igira a miyatampar rktano angkoto a doniya, odi na tanto tano a minisomak sii ko babaya sii ko doniya, nago parahisan sii ko doniya, na aya dn a pikirn tano na angkoto a kapatay na mata-mataan a ktaaman tano, nago ktmo tano angkoto a kapatay. La ilaha illallah. Giyanan i sabap a di tano di progorogodn angkai a kasgd angkai a kapatay sii ko manosiya. Na sa pkhatalingoma a kapatay, na adn a kabnar iyan sii ko manga taw a mababagr odi na bibiyag. Paganay ron na tig man o manga mamponay sa ilmo a kasowa sangkoto a, odi na giyangkaya oripn na sangkoto a kababaloy niyan a adn a niyawa niyan. Na skaniyan na pkataam skaniyan sa kapatay a di dn dowa-dowa, di dn dowa-dowa na ktaaman iyan. Tig man o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Tharoa ngka ya Muhammad a mataan angkai a kapatay a pphalagoyan iyo. Inibanay o Allah. Tharoa ngka ya Muhammad a mataan angkai a kapatay a pphalagoyan iyo, na fa innahu mulaqikum. Mataan a skaniyan na pkhatmo kano niyan, odi na pkhabalak kano niyan, odi na pkhabalak iyo skaniyan. Thumma turadduna ila alimil ghaib. Oriyan iyan na pakandodn kano niyan sii ko matao sii ko migagaib nago mapayag. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Na pamanotoln iyan rkano angkoto a nganin a pinggalbk iyo. Aya ndao niyan na giyangkaya kapatay a pphalagoyan angkaya manga taw na iran oto pkhatmo. Oriyan iyan na pakandodn siran sii ko Allah. A giyoto so Allah a katawan iyan so langowan taman, malagid o so migagaib antaa ka mipapayag. Oriyan iyan na pamanotoln iyan kiran angkoto a pinggalbk iran. Sii ko manga pd a ayat na tig man o Allah, "Aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada." Sii ko manga pd a ayat na tig man o Allah, apiya anda kano matago a tig man o Allah, odi na apiya anda kano mapadalm, na kharaot kano ron o kapatay, odi na khaoma kano ron o kapatay, walau kuntum fi burujin mushayyada, apiya btad iyo na sii kano komadn sangkoto a manga poporo ko manga walay niyo, odi na manga bbagr sii ko manga walay niyo, na khatalingoma kano ron angkoto a kapatay. La ilaha illallah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na inipangoyat iyan a tig iyan man a, "Akthiru min dhikri hadhimil ladhdhat, ya'ni al-maut." Maana a pakandaklan iyo so kaptadmi niyo sangkaiya ptpd sii ko mapiya a magagdam a giyanan so kapatay. Aya maana niyan na giyangkoto a kapatay na tpd niyan angkoto a niyawa o manosiya. Skaniyan i ptol sangkoto a kapngginawa o manosiya, odi na kapagintaw niyan sii ko doniya. Na pakandakla niyo a tig man o Nabi sallallahu alaihi wasallam a giyangkaya kaptd mi sii ko kapatay. Oriyan iyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyatangkd sii ko manga ginawa tano a matamataan angkaya kapatay na di dn dowadowa na kapnagdnay o manosiya. Kapnagdnay o manosiya. Ati o kiyataman o manga nabi a pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala na sktano pn ai. Giyanan i sabap a di tano di mamakopakot sa manga amal a di dn mathay magaan, nago di tano matatndo a oras nago darpa a anda tano ron khapantagi a kapatay. Na aya mapiya na angkoto a di tano ron di kapangilay sa okit, aya andamanaya i kapririparadon tano anan a di tano matag matay a kapatay, inonta na sktano na makambabaya o rantang tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan iyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na anda dn i kapatay o manosiya, odi na katalingoma rkaniyan a kapatay, na dowa a matatago on a kabnar. Paganay ron na kabnar o miyatay sii ko masa a kararaota rkaniyan a kapatay, di sarakal maut. Na adn a kabnar iyan sangko manga bibiyag a kikababagr sii ko onaan pn o da katonggos o niyawa niyan. Ikadowa, tig man o manga ulama, na huququl mayyit ba'da mawtihi, ay ba'da tulu'i ruhihi. Aya maana niyan na kabnar iyan sii ko bibiyag oriyan o katonggos angkoto a niyawa niyan. Sii ko masa a da pn mada angkoto a niyawa niyan, na aya kabnar iyan sii ko manga taw a kikababagr na giyangkoto a kapakatadma iran sangkoto a matatalingoma a kapatay odi na pkhasakit. Ay yudhakkiruhu birrida biqada'illahi was-sabri ala qadrih. Giyangkoto a kapakitadm iran on sii ko kasoat odi na kasoat iran, kasoat iyan sangkoto a qada'ullah, odi na giyangkoto a qadr, mapapasad a mapnggolawla niyan a piyasad on o Allah subhanahu wa ta'ala, nago giyangkoto a okoran iyan. Igira miyakatalingoma tano sangkoto a pkhasakit, na aya pinakamapiya a sogoan tano na giyangkoto a kapakatadma on. Mapakasabar tano skaniyan sangkoto a misosogat on a masakit. Mapakatadm tano skaniyan a giyoto na okoran on oto o Allah subhanahu wa ta'ala a mapapasad a kailangan na kapanagdn iyan oto. Ka an makapanarig sii ko Allah, nago an makapamangni sa rila sii ko Allah, nago an iyan mandingandingan angkoto a rila o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap angkaya pmakasabar sii ko manga tpng o Allah na pd anan sa inipamamasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tig man iyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kulluhu khair." Piyakamamasa, tig man iyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so btad o mapaparatiyaya. Mataan a so langowan o btad iyan na palaya dn mapiya. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Na da ba san kapapadalman a isa bo inonta na sii bo na pkhatoon sii ko Muslim. In asabathu sarra, o misogat rkaniyan angkoto a mapiya, kapipiya ginawa, shakara fakana khairan lah, na manalamat skaniyan na giyoto i mapiya on. Wa in asabathu darra, sabara fakana khairan lah, na o misogat rkaniyan angkoto a marata, margn, na mabaloy oto, aya maana niyan na giyoto i mapiya rkaniyan, manalamat skaniyan. Odi na misogat rkaniyan angkoto a margn, marata, tpng, na sabara fakana khairan lah, na sabar skaniyan na giyoto i mapiya rkaniyan. Giyanan i btad o mu'min, mapaparatiyaya sii ko Allah. Igira a miyasogat a mapiya, miyasogat skaniyan a kapipiya ginawa, na manalamat skaniyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Igira pman a miyasogat skaniyan a margn, na sabar skaniyan, nago pntang sii ko Allah. Oriyan iyan na giyoto i mapiya rkaniyan. La ilaha illallah. Ikadowa a kabnar angkaya matatalingoma a kapatay sii ko bibiyag na angkoto a kapakitadm iran on, kapakatadma iran on a pakapiyaan iyan angkoto a antangan iyan sii ko Allah. Igira kowan na pkhadn a adn a manga taw a tatapngan o Allah na pbaloyin iyan oto a marata a antangan sii ko Allah. Igira na di niyan di panditan so Allah, di niyan di pangobaan so Allah subhanahu wa ta'ala, na giyanan na di anan mapiya. Na pkatadman angkoto a taw, pkatadman angkoto a taw sangkoto a mambebetad iyan a giyoto na mapapasad oto na go kapanagadan iyan. Tig man aya o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yamutunna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala." O ba matay so isa rkano a skaniyan, inonta na skaniyan na mapiya angkoto a arangan iyan sii ko Allah. Aya maana niyan na igira matatalingoma ka kapatay, karrgnang ka sangkoto a kapakanapas ka, na giyangkoto a di ngka dii kapakapipiya ngka a antangan ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo a tig man aya o manga ulama a kailangan na mibgay a kabnar sii ko taw a raraot na kapatay. Na igira miyailay ngka angkoto a taw a mararaot skaniyan sa sakaratal maut, na yudhakkiruhu bil khawfi war raja. Giyangkoto a kapakatadma on sii ko kalk sii ko Allah, kalk sii ko naraka, war raja, na go giyangkoto a kaarapa sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Khawfan min iqabillahi lahu ala dhunubihi. Mapakitadman on angkoto a manga dosa niyan a kalk sii ko siksa o Allah subhanahu wa ta'ala i titilagad iyan sangko manga baradosa. Sabap sangkoto a pinggalbk iyan a manga dosa. Oriyan iyan na pkatadm skaniyan sii ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Pkitadman sangkoto a oripn angkoto a manga dosa niyan, na go so siksa o Allah. Ka o ba adn a miyandosa niyan na an iyan oto mapapalapalad sii ko Allah a irila on o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa, tig man aya o manga ulama, na pphakitadman on angkoto a limo o Allah subhanahu wa ta'ala ka an skaniyan di khadai sa aya maana na inam sii ko rila o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i tig man aya o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko hadith a kini Anas radhiyallahu ta'ala anhu, a mataan a so Nabi sallallahu alaihi wasallam, dakhala ala shababin wa huwa bil maut. Somiyold skaniyan sangkoto a mama, mangoda, a skaniyan na dodon angkoto a aya maana niyan, odi na matatalingoma skaniyan a kapatay. Oriyan iyan na inisoon o Nabi sallallahu alaihi wasallam, antonaa tig iyan i mambebetad ka? Tig man aya angkoto a sakataw a mangoda, "Ya Rasulullah, inni arjullah wa inni akhafu dhunubi." Tig man aya angkoto a sakataw a mama ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, mataan a sakn na manindingadingan akn ago maarap akn so Allah. Wa inni akhafu dhunubi. Manindingadingan akn angkoto a rila o Allah. Nago mataan a sakn na ikalk akn so siksa a ititilagad o Allah ko manga baradosa misabap ko dosa akn. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadhal mawtin illa a'tahu Allahu ma yarju wa ammanahu bima yakhaf." Di, tig man aya o Nabi sallallahu alaihi wasallam, matimo sii ko poso o oripn sa lagid aya a btad. Aya maana giyangkaya lagid aya a btad na di on matimo angkanan a dowa timan, angkanan a kaarapa sii ko Allah. Na o giyangkoto aya maana niyan na kikalkn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, inonta na ibgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a maalk on, odi na maarap iyan. Oriyan iyan na pakasarign skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko nganin a ikalk iyan. La ilaha illallah. Amay ka aya mabtad o taw na arap niyan so Allah, di skaniyan kadaan sa inam sii ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko masa a kararaot a rkaniyan a kapatay. Oriyan iyan na ikalk iyan angkoto a dosa niyan o ba on siksaan o Allah, odi na ba skaniyan pakatama o Allah subhanahu wa ta'ala sa siksa. Na pinggarantiyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa taw a mapadalm on angkanan a dowa, kaarapa sii ko Allah, nago kalk sii ko siksa o Allah, na ibgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a maarap iyan. Ikapat a tig man aya o manga mamponay sa ilmo na ayudhakkiruhu biraddil huquqi ila ashabiha idha tayassara lahu dhalika wa illa awsa bidhalik. Ikapat a tig man aya o manga ulama na pkitadman sangkoto a kapapantagan odi na matatalingoma a kapatay angkoto a kikasoy niyan, odi na kapakandodan iyan sii ko manga kabnar sii rkaniyan sii ko manga taw a kikabnar on. Aya maana na giyangkoto a masasakit odi na raraotan a kapatay, di sarakal maut, na ipkitadman on o ba adn a masaslatan on a kabnar a da niyan mikasoy sii ko kirk on, na ikasoy niyan amay ka giyoto na malbod a kikasoy on. Amay ka di kaparo, na ipanginsanan iyan sii ko manga wata iyan, manga tonganay niyan a ikasoy angkaya lagid aya, lagid aya, aya maana niyan na giyangkoto a manga kabnar a da niyan mikasoy. Na an mikasoy sii ko manga QR code, ka giyoto na miyalalimo oto a kailangan a mikasoy sii ki QR code na khapakay a maaskat rkano sii sa alongan a maori. Tig man o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kanat indahu madlama li akhihi min irdihi aw malihi, falyuaddiha ilayhi." Sadn a tig man o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa taw a aya btad iyan na adn a miyalalimo iyan ko pagari niyan, malagid o sii ko aya maana niyan na maratabat iyan, odi na sii ko tamok iyan, falyuaddiha ilayhi, na tonay niyan oto, odi na bgan iyan oto, bayadi niyan oto sii ko taw a kikabnar on. Qabla an ya'tiya yawmal qiyamah, onaan pn o da niyan kapakatalingoma sii sa alongan a qiyamah, alongan a maori, la yuqbal fihi dinarun wala dirham. A da ba ron tarimaan a dirham, dinar, bolawan, nago pirak, in kana lahu amalun salih, ukhidha minhu wa u'tiya sahibuh. Na aya kasowa iyan amay ka di ron tarimaan so pirak nago so bolawan, tamok. Na aya kasowa iyan na khabaloy angkoto a amal iyan a manga pipiya a kowaan rkaniyan, na imbgay sangkoto a taw a miyalalimo iyan. Na amay, wa in lam yakun lahu amalun salih, na amay ka da ba niyan amal a mapiya, ukhidha min sayyi'ati sahibihi fahumilat alayhi, na kowaan angkoto a manga dosa angkoto a miyalalimo iyan, na sii rkaniyan pakibangkolong. La ilaha illallah. Aya maana oto, na sii sa alongan a maori na kna ba aya kambabayada ron a tamok, odi na lopa, odi na pirak, ka aya kambabayada ron aya kibayad ka na angkoto aya maana niyan na manga amal ka a manga pipiya, na kibayad ka sii ko manga taw a miyalalimo ka siran sii sa alongan, sii sangkaya doniya. Amay ka da nga kiran mikasoy angkoto a tamok, odi na angkoto a miyanggalbk ka kiran, na da nga kiran oto mapamangni rila, na giyanan i kasowa iyan. Makapmbabayada kano sa alongan a maori, na aya kibayad o manosiya na angkoto a amal iyan. Giyoto i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko manga sahaba, "Atadaruna minal muflis?" Katawan iyo a tig man o Nabi sallallahu alaihi wasallam antaa i pkhawiswisan? Qalu, "Al muflisu fina ma la dirhama lah, la mata'." Aya tig man o Nabi, tig man o manga sahaba, a katawan ami a pkhawiswisan angkoto a taw a da a ba niyan dirham, pirak, nago da a ba niyan aya maana niyan na kasibisibiyan sii ko doniya. Tig man o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal muflisa min ummati." Aya tig iyan a pkhawiswisan, pkhasiyasiya sangkaya omat akn, "Man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin." Na angkoto a taw a pd sangkaya omat akn a pkatalingoma skaniyan sii sa alongan a maori, kitalingoma niyan sii sa alongan a maori angkoto a manga sambayang iyan nago manga powasa niyan, wa zakatin, nago giyangkoto a zakat iyan. Wa ya'ti wa qad shatama hadha, na pkatalingoma roo a skaniyan na piyanintaan iyan angkaya taw a lagid aya, wa qadhafa hadha, nago timpoan iyan angkaya taw a lagid aya, wa akala mala hadha, nago kiyan iyan so tamok o taw a lagid aya, wa safaka dama hadha, nago piyakaragiri niyan so rogo angkaya taw a lagid aya, wa daraba hadha, oriyan iyan na bintol iyan angkaya taw a lagid aya. Oriyan oto na fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Na giyangkoto a minitalingoma niyan a manga sambayang nago powasa nago zakat a manga pipiya a manga amal, na ibgay so manga kamapiya niyan, manga pipiya a amal iyan sii ko taw a lagid aya. Aya maana langowan a kiyamiyalalim iyan na imbgay ron angkoto a manga pipiya a galbk iyan. Na amay ka da dn a malamba a mapiya niyan, na qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat ilayhi, turiha fin nar. Na aya pman a kowaan angkoto a manga kadosaan angkoto a manga taw na pakimbangkolong rkaniyan. Oriyan iyan na iposngn skaniyan sii ko naraka jahannam. La ilaha illallah. Sangkaya masa na ikadaklan a manga taw a aya dn a iplarga o manga oras iran nago so manga ginawa iran na giyangkoto a kiyaawidn iran a akal sii ko manga taw a mbalabala kiran. Di iran di pagdasan. Ikadowa, na aya dn i plalakaw iran sii ko liyolopan na kaplalalim. Plalim iran angkoto a kabnar o pagari iran a Muslim. Na giyanan na kabayadan iran anan sii ko doniya. Na o di iran kabayadi, na sii kiran pkibayadi o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa alongan a maori. Ikalima a tig man o manga ulama, na yudhakkiruhu bi alla yatamanna al-mawta mahma ishtadda bihi al-marad. Pakatadm so taw a raraot a kapatay, sa skaniyan na di niyan mandingandingan so kapatay, apiya pn i kiyapakailotiloton angkoto a kasakit. Aya maana niyan di khapakay o ba ngka di ndingandingana angkoto a kapatay. Sabap sa so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan man aya ko bapa iyan a so Abbas, "Ya am, la tatamannal maut." Hay, tig iyan, bapa ko lay, na di ngka di ndingandingana angkoto a kapatay. Aya ndao niyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na igira a matatalingoma ka a kapatay, na di khapakay o ba ngka ndingandingana angkoto, aya maana niyan na kagaan a kapatay ngka. Apiya pn i kapakailot rka angkoto a sakit, na aya sogoan rka o agama na pzabar ka. Langon a misosogat rka na sabar ngka oto. Kagiya oto na tpng oto o Allah, na o makasabar ka, na giyoto i mapiya rka, giyoto i mapiya rka. Ikanm a tig man iyan o manga ulama, na ay yulaqqinuhu shahada. Giyangkoto a kitongon on ko la ilaha illallah. Amay ka kasipatan a pliwang oto a napas iyan, na ipagtong on so la ilaha illallah. Tig man iyan o Nabi a, "Laqqinu mawtakum la ilaha illallah." Tong niyo, tong niyo sii ko ptay rkano so la ilaha illallah. Fa inna man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Kagiya mataan a sadn sa taw a aya btad iyan na aya moripori a matharo iyan na so la ilaha illallah, sii ko kapatay niyan na dakhalal jannah, na makasold skaniyan sii ko sorga, yawman minad dahr, wa in asabahu qabla dhalika ma asabahu. Aya ndao niyan na giyoto ba, pakasold skaniyan sii ko sorga sangkoto a moripori a kinisbot niyan sii ko la ilaha illallah. Oriyan oto, ikanm a tig man iyan o manga ulama, na anda dn i kaliyan iyan sangkoto a kapapasangi sangkoto a kapatay, na angkoto a makadadarpa na aya pakadakl iran angkoto a doa. Di iran ipamangni sii ko Allah a kalbonan angkoto a ptay. Di skaniyan tpngan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ago da a ptharoon iran sangkoto a kapakadadanga iran sangkoto a ptay inonta na angkoto a manga mapiya, manga pipiya. Tig man iyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idha hadartumul marid aw al mayt, faqulu khaira, fa innal malaikata tu'amminuna ala ma taqulun." Igira tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyakadarpa kano ko pkhasakit, odi na sii ko miyatay, na tharoa niyo, aya tharoa niyo na so mapiya, ka mataan a so manga malaikat na pagamin iran angkoto a nganin a di niyo di tharoon. Sa di niyo ron di tharoon na pagamin oto o manga malaikat. Giyoto i sabap a igira a adn a miyailay tano a taraot skaniyan a kapatay, na aya pakadaklan angkoto a doa. Na angkoto a kapakatadma on, kipagtong on so la ilaha illallah. Na ba tano ron di pamagistoriya sa da manga bali niyan. Aya pakadaklan tano na angkoto a di tano di kapamangni sa rila sii ko Allah. Giyangkoto a kapakatadma tano ron a di skaniyan malipat a misabot iyan so la ilaha illallah. Aya mala na angkoto a di tano di pamangni sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a kalbodan skaniyan. Oriyan oto manga oripn o Allah, apiya sii tano bo giyangkoto a gosadiya nga balabalasan o Allah subhanahu wa ta'ala angkai langon a miyamamakin'g a mbarangbarang a manga ingd. Pnalamatan akn skano na ino sii tano bo giyangkoto a gosadiya nga ino psopatan tano ba aya oman na yawmul Jumu'ah, na insha Allah, o mapaparo so manga oras tano, na di tano di sompasompatan angkaya maana niyan na manga bandingan tano. Salam-salam na san, timotimo tano o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko sorga iyan, na lagid o katitimo tano sangkaya maana niyan na di tano di kapapakin'ga a miprakas tano angkoto a manga pamilya tano nago so manga tonganay tano. Salam na san. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.